Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanakchik juch lurapxamti. Gloria al Señor Jesucristo. Munata radio isch'ukirinaka, aka alwatanxa sábado willjta qhantatina, 8 urunakaw nisaraqi, aka nayrïri qallta phaxsita, enero phaxsita 2022. Ratukixay jalixa, jisa, ukham ratukiw jali. Así que munat jila, munat kullaka, arumt'anipxsmawa Señor Jesucriston sutiparu, jumanakaru taqi chuymampi, Radio Tercer Éxodo ukhatpacha, jumanakan jilatama, hermano Lino. Kunjamakisipktasa jilanak kullakanaka, Radio Tercer Éxodo ist'irinaka. Diosax bendispanay jumanakaru, aka willjta qhantatina. Jichha alwatatsti, mayacht'asiñaniwa, Radio Red Huancané, Perú, jawka lugaranwa, mä radio. Bueno, Diosax bendispan, kawkiritixa dueñopa, profesor Jubileo Alarcón. Kamisakisktas jilata Jubileo. Diosax bendispanay jumaru. Aunque janisa físicamente uñt'askstan, pero uñt'astanwa niya aka arumt'aw tuqi. Diosax munanixa, bueno, jutirinakaw t'asiwaraksna, Diosax munaspa ukapachaxa. Nayax partixatxa, profesor Jubileo, yuspagart'ansmawa, jumaxa uka medio wakicht'atamata, Diosan arupa arsutañapataki. Diosa jumarux bendicitam. Kunatix uka radion maquinanakax utjki, jach'a jisk'a uka maquinanakas Diosaw awantkir tukt'ayarakini. Así que, profesor, Diosax jumar bendispan. Jach'an jach'apa. Ukaw nayan oracionaxani jumataki. Ukhamaxa taqi Radio Red Huancané ist'irinaka, kawjakamaxay uka radiox ist'aschi. Jumanakaru arumt'anipxsma, Chuquiago, Altupata lugaratpacha, Radio Tercer Éxodo jawksa tuqi, mayacht'asisa Radio Red Huancané kupampi. Ukhamaxa aka alwatatxa, suyapxatawa sapa sábado willjta qhantatinaka. Diosay ukhamaxa bendispan, aka radiosti 104.3 FM, jawka tuqitwa, Diosan arupa parlt'aniwayapxama sapa sábado willjta qhantatinaka. Diosan arup ist'añaxa sinti sumawa, porque Diosan arupaxa wiñay jakañawa. Evangelio ukaxa sañ muniwa machaq suma yatiyäwi, mä suma yatiyäwi. Bueno, utjaspawa televisiones, radios, taqi ukanakanx, periódico ukanakansa, noticias, suma yatiyäwinak utjarakispawa, pero ukaxa pasakiwa. Pero verdadero suma yatiyäwixa Dios tuqitwa juti, Dios tuqit. Ukaw sañ munixa evangelio. Jay uka suma yatiyäwa jumanakaru luqt'anipxama, jilatas, kullakas, khitinakatixa ist'apxta Radio Red Huancané, Perú uka lugarana. Bueno, Diosan arupax alman manq'apawa. Janiti jumax Diosan arup ist'katax almamax wali t'ukhakïniwi, jiwanchkiri, llakisiñaspawa. Kunjamas janchinxa, manq'astana. Janchi manq'a, janicha, alwa desayuno, chika urusti almuerzo, yasta ukat jayp'u tuqiruxa, inas mä tecito umxattan, ukat juk'ampxarusti, yasta cena. Ya, jay ukhama janchin manq'astan, uka janchiruwa ch'amancharaki, janchiruwa beneficio churi. Pero almasti, almapï jichhax t'ukhax. Jay uka almamana ch'amaniñamataki, uka almamax manq't'atañapataki, uka almamax isthapitañapataki, jan q'alaluñapataki, Diosax churchistu aka glorioso evangelio. Jay ukapï jumanakaruxa parlt'aniwayapxamaxa aka Radio Red Wankani uksa tuqi, ¿no? Mayacht'asisktanwa Chuquiago marka ukkhatpacha Radio Tercer Éxodo, ja uka radiompi. Aymar laxrat, jisa. Castellanot parlt'irinakax walja utjarakixa, ¿no? Creyentenakax, pastoranakax siempre predikt'apxiw castellanot. Walikiskiw, ukax aski sumarakiwa, porque taqi laxraw Diosanki. Pero nayasti Diosan graciap tuqi parlt'aniwayapxamaw siempre aymar laxratha, taqi aymar parlt'asiri jilatataki, kullakataki, taqi aymar laxra parlt'asiri waynataki, tawaqutaki. Diosax ukhamaxa bendispan. Nayatakix wali kusisiñawa, porque aka alwatanxa aka cabinas de Radio Tercer Éxodo ukan jikxatasiwa munata jilatasa. Jupasti Simón Huanca, kawkïr jilatatix jakasi Wankani lugarana. Jichhax jupapï purintanixa aka Chuquiago markakama, kunja kusisiñasa. Entonces, ukhamaxa en vivo, ¿no? Personalmente, jichhax jumanakaru mä pä arunaksa arumt'anipxatam. Jupax qhichwa alu yatirakixa. Pero aka alwatanx seguramente jupaxa arumt'anipxatam castellan laxrata. A ver, jilata Simón, querido hermano, puedes saludar, pues, a tu llaqta, ¿no? A los hermanos de Huancané, no sé, tú conoces los lugares. ¿Qué tal? ¿Cómo le parece la radio, querido hermano Simón? Gracias, hermano. Diga, amén. Pastor Lino. Amén. Estoy muy agradecido por invitarme hasta este lugar. Gloria a Dios. No ha habido barreras, nada, cuando estamos en Cristo Jesús. Amén. Y muy hermoso estar en la presencia de Dios. Y quiero mandar saluditos para mis amigos allá en lugar de Huancané. Amén. Y hasta donde abarca este medio de comunicación. Gloria a Dios. Y quiero mandar saluditos a los amigos que siempre están sintonizando esta radio Tercer Éxodo. Para mi amigo Raúl Ticona, que siempre sintoniza, para también mi amigo Johnny Kea, Calixto Apaza, Antonio Chalco, en Huancané. Yo sé que ellos están escuchando todos los sábados. Y, hermanos, yo quiero decirles que sigan escuchando, que sigan sintonizando, no solamente en lugar de Huancané, podemos decir allá por lugar de Taraco, Pusi, Samán, amén, Sabana Grande. Llega esta radio hasta Capachica, Coata, Iscallani, todos esos lugares en quechua. Gloria a Dios. Zona quechua, ¿no? También para zona aymara, para Huatazani, Vilquechico, Amo, Jachajá, Jacantaya, todos esos lugares. Gloria a Dios. Y está llegando esta emisora y queremos mandar un saludito muy especial para estos hermanos que están escuchando hasta esos lugares que abarca esta radio Red Huancané. Gloria a Dios. Y siempre estamos nosotros difundiendo la palabra de Dios, que estamos en los tiempos finales y, amén, seguir adelante, hermanos. Gloria a Dios. Seguir adelante hablando lo que es la palabra viva hecha para en estos días. Amén. Y Dios le bendiga, hermano Lino, por esta invitación. Y me alegra bastante verle en este medio. Gloria a Dios. Y predicar en idioma aymara para toda esa zona que necesitábamos. Amén, era tiempo. Amén, amén. Muchas gracias, hermano Lino. Dios le bendiga, pues, hermano Simón. Hermano Simón, quizás, pues, unas cuantas palabras de salud en quechua, pues. A ver. Napaykurikusa wawqi panaykunata, jaqay Pusi llaqtapi, Taraco llaqtapi, maykunachus rimanku quechua simita. Llapan hermanoykunapaq, jaqay Pusi llaqtapi, papituy Luis Huanca Lerma, mamitay Jacinta Yanqui. Napaykurikuyta munan paykunaman, paykuna siempre nuqa oracionniypi kashan paykuna, si Dios uj chhikata quriyasunraq tiempo kashatin, chimpaykunkuma Diosman paykunapis. Yat napaykurikuyta munan jaqay hermanoykuna, jaqay Jasana Grande, hermano Froilán, esposan Ambrosia, q'alan llapan hermanokunapaq chay lugarpi, Jasana Grandepi. Eso sería, hermano, en mi idioma. Muchas gracias, hermano. Bueno, Dios te bendiga, hermano. Waliki, waliki, hermano. Bueno, Qué precioso, qué lindo, ¿no? Dios le bendiga, pues, a nuestro precioso hermano Simón Huanca, ¿no? Que ha hecho también este esfuerzo para poder tener este enlace con Radio Red Huancané. Bien, ukhamaxa, waliw kusisiwaytan, aka jilatasa Simón Huanca jupaxa, aka Chuquiago markakamp purt'ani, anchhitax jikxatasipxtwa aka cabina de Radio Tercer Éxodo. Bueno, qhichwat jupaxa arumt'anipxaraktamwa. Kunja kusiñas ukax taqi laxranakaxay Diosankchixa, qhichwasa, castellanosa, aymarasa, guaraní, inglés, no sé, walja laxranakaw utjix, ¿no? Taqi laxranakaw Diosanki. Ukhamaxa aka alwatanxa, jay ukhamaw arumt'aniwayapxsma, munata jilanaka, kullakanaka, jichhasti, alaxpach Dios Awkit mayt'asiwayañäni, ¿no? Utjiw mä Dios, jupïpanwa jaktan jiwasaxa. Jupawa luplupt'ayanistu, awasirus purxatt'ayaniraki, yasta ukhama achuqa uraqin achunaksa achuqt'ayaraki. Yuspagaratäpan, ukatwa jiwasax janchinxa jakastan todavía. Jakanch churarakistu, ¿no? Entonces, wakisipuniwa Diosarux yuspagart'aña. Ukhamaxa, aka radionkasinxa, yuspagart'awayañäni Diosaru, khitinakatix ist'apxtax niya. Bueno, jumanakasa también yuspagart'apxam nayachika. Ukatwa Diosan qullan arunakapa liyt'asiwarakiñäni aka alwatan. Ukhamaxa, jilatas de Perú, jilatas de Bolivia, kullakas, Diosat mayt'asiwayañäni. Señor Jesucristo, aka alwatan yuspagart'smawa, jumax graciam tuqi todavía, purt'ayanista aka Radio Tercer Éxodo jawkawjaru. Aka radio tuqitsti, Señor, jichhaxa mayist'asipxtwa Radio Red Huancaní. Perú lugarani qhatasi, uka radiox waljaninakaw seguramente ist'apxaraki. Ukhamax, Señor, jumax bendist'amaya taqi uka ist'irinakaru. Seguramente utjpachawa diferente lugaranakana, khaya Huancaní, uka lugaranxa, aka radio ist'irinakaxa, juk'ampi lugaranakana, jumax Dios kawkhachiqkamatix aka Radio Red Huancaní ukax puri, taqi jupanakar bendist'am, Señor. Yuspagaratam qullan suma Awki, juman graciam tuq todavía, jikxatasipkta mä urumpis jakañäni. Yuspagaratamay, Señor, ukhamaraki jilata Simón juparus purt'ayanta aka Chuquiago markakama. Kunja kusiñas ukax, Señor. Bendist'am juparu, esposaparu, wawanakaparu. Gracias. Yuspagaratam qullan Awki. Ukhamax permit'itaya juman arunakama, aka alwatanxa liyt'aña, arunakam parlt'aña, taqi radio ist'irinakaru. Jay ukham sasa mayt'asma, Jesucristo santo bendito sutimaru. Ukhamäpan, Señor. Bien, ukhamasti, a ver, jichhakuch apst'asiñäni Diosana santo qullan libropa, ukaxa Santa Biblia sata, ukatsti mä parte importante liyt'asiwayañäni. Profeta Isaías jupan qillqatapawa jikxatt'asiwayañäni aka alwatanxa. Capítulo 38, ukatsti castellan laxratwa liyt'anirakixa mä qawqha versiculonaka. Isaías, capítulo 38, verso 1, ukat nayraqataruxa, akham sasawa castellan arunxa Diosan arupax qillqt'ataraki. En aquellos días cayó Ezequías enfermo para morir. Y vino a él Isaías profeta, hijo de Amoz, y díjole: Jehová dice así: Ordena tu casa, porque tú morirás y no vivirás. Entonces volvió Ezequías su rostro a la pared y hizo oración a Jehová, y dijo: Oh Jehová, ruégote que te acuerdes ahora que he andado delante de ti en verdad y con íntegro corazón, y que he hecho lo que ha sido agradable delante de tus ojos. Y lloró Ezequías con gran lloro. Verso 4. Entonces fue palabra de Jehová a Isaías diciendo: Ve y di a Ezequías: Jehová, Dios de David tu padre, dice así: Tu oración he oído, he visto tus lágrimas, y aquí que yo añado a tus días 15 años más. Gloria a Dios. Alaxpach Awkixa bendist'pan uka qullan arunakaru. Kunja kusisiñas Diosan arunakapax. Maysatx kun janusparkayarakis. Ukhamaxa munata radio isch'ukirinaka, atención uskt'asma aka alwatanxa. Ukatsti jumax manq't'asiwayasma aka Diosana suma musq'a arunakapa. Uka jumar bendicitamwa, ch'amanchatamwa almamaru, chuymamaru, p'arxtayätam ikitatjama. Porque jumatakix wakichatawa wiñay jakaña, alaxpach qhapaq marka. Pero uka alaxpach qhapaq markar puriñatakixa, wakisiw aka uraqin kasinxa, Diosan arup manq'asiña, Diosan arup ist'aña, y Diosaru sirviñaraki. Quizás aka alwatanxa, Radio Tercer Éxodo ist'irinaka, ukhamaraki Radio Red Wankani ist'irinaka, utjchispa machaq almanaka, tal vez por primera vez ist'ichispa aka glorioso evangelio. Munat amigo, jumarux invitsmaw. Jumaxa sawat alwanakax alwat p'arxtäta. Ukat ist'äta aka Radio Tercer Éxodo. Maysatx ist'arakita Radio Red Wankani. Diosaxa usaskiwa uka pä instrumento, uka tuqi jumaru jach'a bendicionanak churañataki, arunakapa churañataki. Ukhamat jumaxa wiñay jakañaniñamataki. Aka janchix tukusirikiw, aka janchix laq'aw, janiw aka janchix wiñay jakañanïkiti. Almaw wiñay jakañanix. Pero almax wiñay jakañaniñapatakixa, wakisiw Diosan arup ist'aña, Diosan arup manq'asiña. Jisa, ukham siw qillqatanakaxa, Diosan aruparu iyawsaña. Ve, Santa Biblian qillqt'ataw, Hebreos librona, capítulos 11 ukankiwa, versículo 5, versículo 6 ukawjanakan sixa. Jan iyawsañampixa, janipuniw Diosarux agradksnati. Ve, entonces wakisipuniwa Diosaruxa iyawsaña. Castellanonxa siwa, sin fe es imposible agradar a Dios. Así que munat jila, munat kullaka, iyawsamay, iyawsam. Ukhamaxa aka alwatanxa, akha suma arunak liyt'astanxa, profeta Isaiasana qillqatapa, Isaías 38, versículos 1, ukhat nayra tuqiru liyt'astanxa. Kunats parli? Akanx parlchistuwa, utjataynawa, khä urunakanxa, mä chacha, ukax satänwa Ezequías. Ezequías. Jupax mä creyentenpï. Munat jila, jumax creyentïtaw janicha. Seguramente inas jumaxa 5 mar creyentista, tal vez 10 mara, tal vez 15, quizás 20, juk'amp jila creyentista. Waliki, waliki, ukax wali sumawa, Diosar arkañaxa. Jichhaxa aka Ezequías ukaxa, bueno, Bibliaxaniwa jiskiti qawqha maranakas jupax Diosar arkpachäna, inas wawatpach arkchi, o tal vez 15 maranitha, o quizás 20 maranitki, yo no sé, pero la cosa que qillqt'ataw aka Biblianxa, Ezequías jupaxa Diosan wawapänwa, creyente. Jupax seguramente ya hasta cultot jan faltatsisaw sarana, jupax churarkpachän seguramente ofrendsa, diezmsa, jupax también q'uchunwa Diosaru, también predicarakpachän, tal vez plazanakana, callenakana, predicchïn Diosan arunakapa, entonces jupax Diosar sirvirinwa, Ezequías. Pero jichhax kunaspas, según aka qillqatanak liyt'atanxa, Ezequiasaxa usuntataynapï, usuntataynawa. Uka ususti wali, kunjamisnasa wali t'aqhisiña, wali ayquña usütaynawa. Kuna usüpachänsa. Bueno, Bibliaxaniw akan jiskiti kuna usünsa, purak usüpachänti, p'iqi usüpachäncha. Jan ukax kuna romarizo usüpachäncha. Janiw ukat Bibliax kamskis, la cosa que akanx siwa que Ezequías ukaxa usuntataw mä ur jikxatasina, yasta ni jiwirjama. Kunja llakisiñas ukax. Munat jila, tal vez jumax aka alwatan usutarakista, janchina. Inas ukham llakt'atasta. Ya. Ukampisa, ist'am, wal ist'am. Utjiw mä qulliri. Ya, qullirins qulliripa. Sutipax satawa Señor Jesucristo. ¿Ya? Ahora, sitix Ezequiasax creyentïchinxa, bueno, yaqhipax aka tiempon sakirakiw. Jumax evangélicostaxay, jumax hermanostax janiw usuñamäkiti. Diosaxay jumanakampïchix, jay ukhamaw sarakisti yaqhipax. Janiwa niw ukhamäkiti. Usuñaxa muchas veces Diosaw permitiraki. ¿Ve? Porque Diosax wawanakaparuxa yant'apuniwa. Yant'apuniwa. A ver, kamachanis. Jumatix jan creekstaxa, jumax liyt'atawa Job, libro de Job, Antiguo Testamento. Jumax liyt'atawa capítulo 1, capítulo 2 de Job. Jay ukan qillqt'atax, Jobox khitinsa mä Diosan sirviriparaki. Jiwasat suk'ampi Diosar wali katuyata, wali p'achita. Castellanonxa siwa Job, capítulo 1, verso 1, verso 2, ukhanakanxa. Había en la tierra de Uz un hombre llamado Job, ¿ve? Temeroso de Dios, apartado del mal. ¿Ve? Jay ukhamaw qillqt'at Biblianxa, wali Diosar asxart'iri, taqi jan walinakatsa jithiqtatapini. Uz sat markana, Job sutininwa. Jichhaxa, uka Joborupï Diosax permitix mä ñanqha usu puriñapa janchipxaru. Kuna usuns ukax, qarach usu, sarna, niyas leprar uñtata. Ukhamsi Bibliaxa. Ve, kayu plantat ast p'iqikama. Ve, qarach mayjtaki. Janiw ikiñans ikxanti, Bibliax ukhamsi, porque qarachix yast ikiñanaks lip'katxchi, ukatx yast janaraschix wikarxarakchi, yast ukax wal usuypachi. Entonces Bibliax siwa, qhillawjanakiw Jobox qunxäna, qhillawjanak, porque ukhanakiwa sosiego jikxatawayäna. Janiw ikiñanxa, qhillawjana. Ve, ceniza, qhilla. Ve, ukhamaw Diosax muchas veces permite jupan wawaparu. Kunans ukax mä yant'a. Castellano sataxa prueba. Maysat saraksnaw examen. Ve, chiqapunit Diosan wawapa, jan ukax uka usumpix jupax qhipch uñtxani. Jan ukax yatirïk ukach sarxani. Jan ukax ch'amakanïk ukach sarxani. Jan ukax uka kuka willirïk ukach sarxani. Jan ukax uka naypinak tutuknaqirïk ukch sarawayxani. Ve, kamacht'anis. Jan ukax Diosar ukipunich rindisini. Diosax ukanakpï munarakix uñjañxa, creyentenakatxa. Munat amigo, munat jila, kunapachatix usux jumarux purinktam jumax kamachtas. Waljaninakaw aka tiemponx creyentenakaxa, mawk'ita debilitjti usunakax purink ukkhaxa. Yast ukxaruxa supayax muchas veces usarakiw, vecinonakan lakapa, familianakan lakapa, yast ukanak tuqiw sixa. Ni Diosax jich qullkätamti. Qhanaxa ña akax pastorarus mayiraktaw visita. Aceitempis warxat'araktam, diáconos urarakiw, iglesiapach urapxarakiw, pero pachpakiskaraktasa. Mejor antes uka qullirikuk sarxasmasti. Ukat antes uñxatt'ayasisma. Inas katjatästa. Tal vez ajay saraqatästa. Jan ukax utjiw ch'amakaninak uk sart'asmasti. Khitis uk parlaskix, supayaw parlaski. Ukat mä usutax creyentex payst'asxiw, yast Diosat ukat siw chiqas. Ukhamax yast kuka ullirik uñxatt'ayanirapit. Bueno, ch'amakanikis jan ukax kawkir qulliri ukakis irpt'anisma. Ve, ukhanaw mawk'ita pantjastan, munat jila, munat kullaka. Jiwasax wali fuerteñasawa. Wali fuerteñasawa. Claro que uka ch'uxña quranakax matinakas qullapï, qullawa. Diosaxa usiw ukanakxa. Diosax ñiq's usiw, ums usiw. Ve? Pero jiliri qullirin qulliripaxa Señor Jesucristowa. Ukaw qillqt'ataski Santa Bibliana. Jupax siwa khaya Salmo 53, versículos 4, versículo 5, ukawjanakanxa. Jupax siwa: "Yo soy Jehová, tu sanador. Por sus llagas fuimos curados", sipï, ve. Kunja ukax kusiskayas. Entonces wakisiwa awantaña. Usunak utjixa, Diosax jumar exament'askta. Diosaw yant'asktam. Ve? Jumax kukabilliri ukat sarxät, jan ukax Diosaruch bendecit. Diosax uk uñjañ muni. Kunapachatix Jobox usuntanx ukham q'al lepra usumpjam yast qarach usumpi. Janiw Jobox uñtkanti. Ni ch'amakani, ni kukawilliri, ni jaqi qullirinak, janiw. Jupax Diosarukipuniw bendecinx. Jupax kamsansa, a ver, jumax liyt'am Job capítulo 5. Ya? Ukaw jan sarakisa, Diosawa usunakxa permiti. Y Diosarakiwa qullt'itani. Diosaw llaganaksa lurt'i. Amparapawa ch'uqhatt'itani. Gloria a Dios. Kunja kusisiñas. Ve? Entonces, jay ukhamawa aka Ezequías ukaxa usuntata yast ni jiwirjama. Entonces, Diosaxa profetampipuniw trabaji. Aka Ezequiasan urunakapanxa Diosan profetapaxa Isaías sutinïnpi. Entonces, Diosaxa profeta Isaiasaruwa jawsi, ukatsti siwa Isaías. Saram, visitanim Ezequías juparu, utapkampurim. Mä mensaje churanïta. Nayan aruxa yatiyanïta. Y profetax atentamente ist'an, kamsanis Diosax, kawkïris mensajix Ezequías chachataki. Y Diosax sänpi profetaparux: Ezequiasan utapar saram, visitanim, ukatsti sam. Utap sum apthapt'asxpan. Manunakanïchix ukanaks pagt'asxpan. Familiapampis tuqish, esposampis wawanakapap ukanaks perdont'asxpan. Vecinompis tal vez ch'axwchi. Jan ukax trabajons kawkhansa. Jan ukax kunanakch engañt'an ukanaks yast kutt'ayxpan. Wakist'asxpan utap porque janiw jakxaniti. Jan ukax más bien jupaxa yast jakañ tukuyxaniw siw. Nuspkayaw janicha. Castellanonxa ukham siw akanxa. Diosan arupaxa. Ve. A ver. Akan siwa. Versículos 1-kan. Liyt'añan castellanon. En aquellos días cayó Ezequías enfermo para morir, y vino a él Isaías profeta, hijo de Amoz, y díjole: Jehová dice así: Ordena tu casa, porque tú morirás y no vivirás. Kunaspas. Aka alwatan Diosax mä mensajero khitanispa. Utamar liq'intanispa. Ukat siristam. Hermano Juan. Jan ukax hermano Nicolás. Jan ukax hermano Andrés. Diosax akham siwa. Janiw juk'amp jakxatati. Apthapt'asxpan sum utapa. Manunïchis pagt'asxma. Jaqimpis tuqistax perdonasim. Esposampis jan walt'ayistax ukampis sumanktapim. Porque janiw jakxatat juk'ampi. Diosaw jakaña mayiwayxäta. Ukham noticia katuqasmax, kamachasmas jumax. Wal wal ist'am kamachasmas. Radio Red Wankani ist'iri jilanak kullakanak kamachasmas. Radio Tercer Éxodo ist'irinaka kamachasmas jumaxa. Jay ukhamawa Ezequías ukax uka noticia ist'äna. Ikiñapana jupax warariskana yast ni jiwirjama. Ukharucha noticia purintana. Wakist'asxam, yasta, wakist'asxam, porque janiw jakxatat siw Diosax, jan ukasti yasta, jakañx tukuyxataw. Ukapachaw Ezequiasax sustjasi, chuym ch'allaxtayasi, ukatsti jupaxa akanx siwa, walipuniw jach'at warari, jachi. Ajanupsa, uñnaqapsa, pirqa tuqir uñtasinwa jupax yasta, wali Diosat mayisi, ukatsti siwa, oh Dios Tatay, khuyapt'ayakitay. Janiw todavía utaxax wakist'atäkit, prepart'atäkit. Manuxa utji. Vecinompi todavía jan walïkti. Mayni jilïr wawaxampi jan walïkti todavía. Esposampi todavía jan sumankthapkti. Khuyapt'ayakitay, Dios Tata. Khuyapt'ayakita. Nayax jumaruxay sirusnaxa. Jumaruxay arksmaxa. Aunque uka problemanakas utjchi, nayax jumarukipunixay rindista. Kunatix nayranmatak askiki, Ukanakaxay lurstxa, Dios tat khuyapt'aytaya sasa jupax wali jacht'asis mayisi. Uka mayisipasti, uka oracionapasti Bibliax siwa, Diosana jinchupkamaw puri. Diosaxa atentamentiw isch'ukiski. Kunja sumas oración maysiñax Diosatxa. Khitix jumax iyawsiñam maysïtaxa, Diosax jumarux ist'arakïtamwa. Diosax janixay juq'arakchitix. Uka yeso, uka material lurat diosanakakiw juq'araxkwa, jinchuniskipï, pero juq'araw jan ist'kiti. Nayraniski, juykhuw janiw uñjkiti. Kayuniski qawqhasa, janiw jupax such'uwa, janiw sarnaqkaspati. Pero alaxpach Diosasti, jupax atentamentiw ist'aski wawanakapan maysitaparu. Jilata, inas usutästa aka alwatan, janit jumax Diosat mayt'asisma. Janit jumax sasma Dios tatay, yanapt'itay. Señor, juma tataw qullirix. Jumax asut'jata, jawq'jata, q'ala chhuxrintata, uka tuqiw qullatätätax. Uka tuqiw qullätax. Ukätayna medicinax, qullxatt'itay sasma. Diosax qullt'iristampi, iyawsañakiw importi. Así que ukhamaw Ezequías chachax jichhaxa, wali Diosat mayisi, arrepentisi, y Diosax ist'i oracionapa, ukatsti wasitataw profetapar jawsi. Ve, ukaw jitkaptam, Diosax profetampipuniw trabaji. Janiw directo sarkit jan ukax profetaparu, porque profetaxa Diosan mä instrumentopaw. Ve? Entonces, jichhaxa uka profetaru Diosaxa, Isaías profetaru parlxayi. Isaías, wasitatamp jichhax visitakim, Ezequiasan utaparu, Ezequiasar visitakim. Jupax jichhax wal arrepentisi, wal mayisitu, chuym ch'allxtayasisa, jachanaks wartawayiwa. Janira utaxax wakicht'atäkiti sasaw si. Isaías, oracionapx ist'tu, chuyma liq'isitaps uñjaraktu. Ukhamïpanwa jichhax nayaxa, 15 maranakampiw yapt'ä. Uk yatiyanim, sasaw si profetarux. Kunja kusiskayas ukax. Ve? Entonces, aka alwatanxa, parlt'asisktanwa, aka qillqatanakatxa, mä p'iqinchäwimpi, castellanox satawa mä tema, mä pensamiento. Ukaxa, advertencia antes del juicio. ¿Ya? Entonces, nayraqatx Diosax churapuniwa advertencia. Janiw akatjamat Diosax taripkit jaqirux. Janiw jaqirux jakañ akatjamatkis apaqkit. Jan ukax nayraqat Diosaxa, yasta, churapuni mä advertencia. ¿Ya? Aka alwatans Diosax jumarux churasktan mä advertencia. Ve? Jumaxa, Diosar uñt'xañamataki, Diosar makhatxañamataki. Tal vez debilitjtatästa, tal vez jan enteramente katuyatäkstat. Inas urasaxa yasta creyentjamarak jakasta, urasax jan creyentjamaraki, janiw sumäkaspati. Entonces aka alwatan jumaxa enteramente katuyasxam. Aka arunakax mä advertenciaw Diosax churaskaraktam, aka radio tuqi. Munat amigo, munat jila, kunjamakiskta sumax Diosampix. Ve? Entonces, ukhamax parlt'asiktanwa advertencia antes del juicio. Jisa, janiw Diosax aliqaki aka mundurux asut'kanit akatjamatki. Janiw jaqirux también akatjamat kuna usus kuna jan walinaks apaykanit. Nayraqatx Diosax churiw mä advertencia. Kunjamas aka Ezequiasaruxa, Diosax nayraqatx churiw mä advertencia profeta tuqi. Wakicht'asxam utapa, prepart'asxam, porque jani jakxatati, jan ukasti jakañx mayitaxataw siwi. No vivirás, sino morirás. Kunas ukaxa, advertencia. Ve? Entonces, kunapachatix jichhax uka advertencia aka tuqix usutaxa, Ezequiasaxa, Ezequiasax arrepentisipï, Diosarupï thaqtix, Diosarupï juk'amp makhatix, Diosatpï wal mayisixa, Dios Tata, yanapt'akitaya, khuyapt'ayasikit, janiraw todavía wakicht'atäkti, si jupax, ve. Janit jumax aka alwatan ukham sarakisma. Jan ukax jumax wakicht'atäxstat, wakicht'atäxstax, gloria a Dios, walikiw, pero juk'amp wakicht'asim. Pero sitix jan wakicht'atäkstaxa, jumax Ezequías chachjamaraki aka alwatanx thaqta, Diosan khuyapayasiñapa. Gloria a Dios. A ver, ukhamaxa, a ver, jilata técnico, mä q'uchu, mä q'uchu, wakisiw Diosarux yupaycht'añaraki, mä yupaychäwimpi. Ukhamax mä q'uchumpiw Diosaruxa yupaycht'awayañäni. Gloria a Dios. yatiqaratwa Tatitumpi jakaña, samarañaxa phuqhata jan llakini usuña. Cristoru katuyasta jupax ch'amanchirixa, ch'amanitaps uñjarakwa uka nayax jakasta. Cristojampiwa jakasta. Qhanapana kusista, jakañaxa simantata, cruzan jiwatapampi. Taqi jucha jaytawayta achach jaqit jayantwa, ch'aktatarakit nayax Cristokiw nayan jakxi. Yatiñan Cristox churitu wawapat uñt'asitu, kusisiñaxas jupawa arupax misk'ipuni. Cristojampiwa jakasta. Qhanapana kusista, jakañaxa simantata, cruzan jiwatapampi. Jupax nayan jakxasinta, llakinak sapaqitu, wilap layku jakaskta, qullan ajayupam churitu. Cristojampiwa jakasta, qhanapana kusista, jakañaxa simantata, cruzan jiwatapampi. Jupax nayan jakxasina llakinak sapaqitu, qullan sarnaqañarakwa wilap layku jakasta. Qullan ajayup churitu uka yatichaskitu, munasiñam phuqhantatrak nayarux jakayitu. Cristojampiwa jakasta. Qhanapana kusista, jakañaxa simantata, cruzan jiwatapampi. Gloria al Señor. Kunja sumasa uka yupaychäwi q'uchux. Jisa, Cristompipuniw jakañax utji. Jupaxay Calvario cruzan wilap wartaschix. Uka wila tuqiw qhispiyasiñax utji. Janitix uka Jesucriston wilapampi jariqatäkätaxa, wali jach'a llakispunïspa jumataki. Manqhapachakïspawa, jakañ tukuyxasma ukkhaxa. Pero Diosaxa, jumar wal munastam, ukat jupax jutatayna akapacharu, wilap wartasiri, Calvario qulluna, jakañap churasiñataki. Jisa, jupa waltasx wilapx, uka wilaw suficiente, jucham q'umachañataki. Ukhamaxa, Radio Red Wankani, FM 104.3, ist'irinaka. Kunjamakis paris jumanakatakixa aka Diosan arupaxa. Janiw jumaxa armasïtati, sapa sábado wijta qhantatinaka alwat sartasïta. Ukatsti aka Radio Red Wankani thaqt'ataxa. Ukat jumaxa ist'äta aka wiñay jakañ arunaka. Ukhamaraki Radio Tercer Éxodo, Chuquiago Altupata lugaratpacha, khitinakatix ist'asipkta, jumanakaxa lo mismo, jani armasipxatati, sapa sábado wijta qhantatinaka ist'aña Diosana bendito arunakapa. Ukhamasti, a ver, kunjamatixa jilata Simón, jupampi jikxatastanxa, aka cabina de Radio Tercer Éxodo, Chuquiago markana. Akhakamxay purt'anchix jilataxa, Wankani lugarata, Perú ukhatpach purintanixa. K'uchistan jiwasanakaxa. A ver, querido hermano Simón, hemos leído, hemos predicado quizás una pequeña parte acerca de advertencia antes del juicio. ¿Eso será verdad? ¿Cómo le parece, querido hermano Simón? A ver, unas cuantas palabras. Importante es la palabra de Dios. Dios siempre primeramente advertencia y luego juicio. Amén. Cuán importante es. Y si usted, amigo mío que está escuchando, en donde quiera que esté usted, acérquese a Dios, levántese, hermano. Amén. Porque sabemos que estamos viviendo en tiempos difíciles, entonces Dios nos está advirtiendo hoy en día. Amén. Pero no tomamos importancia, pero podemos ser juzgados. Entonces, acerquémonos cada día más a Dios. Amén. Y cuán importante su palabra, hermano Pastor Lino. Gloria a Dios. Amén. Gloria a Dios. Unas cuantas palabras también, pues, acerca de la advertencia, ¿no? En quechua, hermano. Bueno, hermanos, uyarishankisina, primero siempre advertencia karqan chaqay tiempopipis. Kunan tiempopis kaqllataqmi advertencia. Primeramente advertencia kaq, después está juicio. Entonces, nuqanchis chayta entiendinanchis, hinaspa chimpaykunanchis, sapa p'unchay Diosman chimpananchis. Amén. Hinaqa, entonces, hermanokuna, chimpaykuychis masta Diosman, hermanokuna, may chikampis uyarimushankichis, rikushankichis, uyarishanki Radio Red Huancané, hermanoykuna, si qankuna que kunan paqarin uyarishankichis kay radiota, na chimpaykamuychis Diosman. Chimpaykusunchis, nuqapis chimpaykusaq, asawan chimpaykunanchis Diosman. Amén, hermanos. Gracias, hermano. Gracias. Adelante, hermano. Bueno, wali k'uchistanxa, ¿no? Diosana arunakap parlt'asiñax ukham wali musq'awa, qhichwatsa, castellanotsa, aymaratsa, ¿no? Bueno, ukhamaxa, taqi Radio Red Huancané ist'irinaka. Jumanakaxa, janiw armasipxatati, aka alwatatxa, sapa sábado, willta qhantatinaka, jumanakan jilatam hermano Lino, siempre apasinkañaniwa, Diosana arunakapa. Ukhamaxa, parlt'asisktanwa, nayraqatx Diosaxa, awist'apuniw, advertencia churapuniw. Wakist'asxam, wakist'asxam, porque jiwxataw janiw jaqxatat juk'ampi, sixaya, aka Ezequías uparuxa. Ukat Ezequiasax kamsis, bueno, ukhamax jiwxakchixay, ukham sarakisa, siti, janiwa. Jupax siwa, Dios tata, todavía mayt'akitay mä qawqha tiempompis, janiraw todavía nayax prepart'atakti. Faltasktwa todavía, Señor. Mä juk'itax nax todavía, jaqi masixampis, mä juk'it uxuñankasktwa, thithitasktwa, awisax warmimpisa, jan ukax wawampisa, Dios, khuyapt'ayakitay, jupax mayt'as. Diosax ist'iwa. Ukat Diosaxa, 15 maranakam todavía churi. Yapt'ixa. Así que, jila kullaka, janiw Diosax jakañx, mä de repente k'apaxkit, jan ukax Diosax churiw nayraqatxa advertencia. Ukapi aka glorioso evangelio Diosan munasiñapaxa. Todavía jakañ churasktam jumarux. Ve, jakañ churasktam. Jichhürux, por ejemplo, mä noticiawa aka Chuquiago markanxa, ¿no? Purt'ani jinchuxkamax de que mä jilataru autox nukt'atapa. Autox nukt'atapa, ukat yasta niyapuni, yasta niyapuni jakaña, ¿no? Apaqatapa, pero gracias a Dios, jupaxa nukt'atax, bueno, khamaru liwischi, solamente p'iqikiw mawk'a rasmillt'atax. Kunas ukax, churaskiw todavía Diosax advertencia uka jilatarux. Ya. Apxasapänwa uka automp nukt'asinx, quizás jiwawayxasapänwa. Pero Diosax todavía jakañ churaskiw, ya. Arrepentisi, ukham makhatam Diosaru. Ukhamaw Diosaxa mä advertencia churi. Ukhamaw aka Ezequías juparux churan mä advertencia, mä profeta tuqi. Y kunapachatix Ezequiasax Diosar makhatxixa, bueno, Diosax yapt'awayiwa 15 maranakampi. Bueno, ukhamax yasta ura jalakchixay, apurt'asiñan, apurt'asiñani, yasta urakiyaxarakiniwa, ukhamax aka mä textompi muntan liyt'aña. Jonás, Antiguo Testamento, Jonás, libro de Jonás, khitinakatix creyentipxtaxa, jumanakax niy uñt'axapxtaw Santa Biblia, nicha, ukhamax libro de Jonás, capítulo 2. Jay ukawjanwa, Diosan arunakapaxa jikxatasiraki qillqt'ata. Solamente nayaxa liyt'awa partes importantes, partes importantes liyt'anixa, Y jumanakaw liyt'apxäta, libro de Jonás, capítulo 2, capítulo 3, capítulo 4. Jay ukanakankiw qillqatanakax, wali suma, nusparkaya. Porque Diosax churaskarakïnwa Jonás, jupax mä profetanwa. Profetampipunixay Diosax trabajchix. Kunapachati aka tiempon parltanx profetatxa jaqix siw, kuna profeta, kawki profetaniw, Jesucristokipuniw. Janiw, janiw ukhamäkiti. Diosax siemprepuniw usi mä profeta. Ukaruw Diosax qhanañchi arunakapa. Ukaruw parlxay muchas veces samka tuqi. Jan ukaxa Diosaxa mä jaqjama parlxay, uk profetakiw ist'i, janiw yaqhanaka ist'kaspati. Porque uka profetaxa mä especial chachawa Dios tuqit wakt'ayata. ¿Ve? Entonces akanxa Jonás ukax mä profetanpi, ukatxa akax Bibliankchix sutipas Jonás. ¿Ve? Entonces aka Jonasaruxa Diosax apayarakinpi mä mensaje. Uka mensajexa mä markatakïnwa, uka markasti satänwa Nínive. Nínive. Kunjamas markanakax utjix, por ejemplo, Wankani, ukax mä markächinti. Juliaca, ukax mä markaraki. ¿Ve? Solitario, ukax mä jisk'a markaraki, ukham, ¿ve? Puno, ukax yaqha markaraki. Lima, ukax todavía juk'amp jach'a markaraki, jay ukham, ¿no? Jaya Perú tuqinx. Aka Bolivia tuqinx ukhamarakiw walja markanakaw utjix. Achacachi, Huarina, Huatalla, ukax markanaka, ¿ve? ¿Ve? Entonces, jay ukhamarakiw utjänxa Nínive sutini mä marka. Uka Nínive markaxa q'ala juchampi chaychjata. Jaqix ukanx macht'askana, thuqt'askana, lunthatax ukhamarakina, yasta. Casado jaljtirinakas ukhamarakina, yasta, kunayman juchanakamp q'al machjatapunïna. Ukat alaxpach Diosax uka markarux Niniverux uñxatanïna, y Diosax sänwa: Aka markaxa sinti jucharu q'al chaychjata, machjatawa. Ya, janiw awantxirist juk'ampi. Nayaxa aka Nínive markaruxa ninampiw q'aspantäx, ninampiw nakhantayäx. Pero nayraqatsti nayaxa awisañaxaw, advertencia churañaxaw, janiw nax ukhamaki taripkarakïti. Nayraqatxa naxa advertencia churä. Ukatpa Diosaxa Jonás jupar katun, Jonás, ya, saram Nínive markaru. Uka Nínive markax q'ala juchamayjtakiw. Ukatsti Níniver mantasinxa, callinakanjama, avenidanjama, plazanakan jumax wali jach'at parläta, ukatsti sätawa. Nínive markaruxa Diosaxa ninampiw taripxani. Akat 40 ururu, janitix arrepentisipkät ukkhax. Ukhamawa Jonás ukaxa predicäna, parläna Diosan arunakapa. Nínive markankiri chacharu, warmiru, waynaru, tawaquru, taqiniru. Aun presidentempipacharu. Ya, alcaldechi, ministronakachi, yo no sé, taqi autoridadanakaru, taqiniru parlänxa. Akat 40 ururuwa Nínive markaxa q'al asut'jatani. Janitix jumanaka Diosar makatapkät ukapachax. Ukapachawa Nínive markankiri reyit, presidentit sañäni. ¿Ya? Porque reyix president lantirakiwa. Entonces, Nínive markankirinakaxa atentamentew Diosan arup ist'apxäna. Kuntixa profeta Jonás ukax parlkänxa, ukxa atentamente, respetompiw ist'apxäna. Y chuyma liqt'asisarakiw ist'apxäna. Ukaxa jikxatasiwa capítulo 3 de Jonás. Liyt'aniw textualmente, versículo 5 ukat nayraqataru. Y los hombres de Nínive creyeron a Dios, gloria a Dios, y pregonaron ayuno. ¿Ve? Vistiéronse de sacos, desde el mayor de ellos hasta el menor de ellos. Verso 6. Y llegó el negocio hasta el rey, hasta el presidente. ¿Ve? ¿Ve? Dice, y llegó el negocio hasta el rey de Nínive. Y levantándose de su silla, echó de sí su vestido, y cubrióse de saco, y se sentó sobre ceniza. Y eso pregonar y anunciar en Nínive por mandato del rey y de sus grandes, diciendo: "Hombres, animales, bueyes, ovejas, no gusten cosa alguna, no se les dé alimento, ni beban agua. Así que se cubran de saco los hombres y los animales, clamen a Dios fuertemente, conviértanse cada uno de su mal camino, de la rapiña que está en sus manos. ¿Quién sabe si se volverá, arrepentirá Dios y se apartará del furor de su ira y no pereceremos?". Gloria a Dios. Wali nusparkañapuniw aka arunakax. Janiw tal vez nayax kunjamäkiti ukhampach puedipkiriksmat parlaña, pero qawqtix Diosax yanapt'it uk parlt'aniwapxam, pero Bibliankaski jumanaka liyt'apxam. Kunapachatix Nínive markaru Diosax mä advertencia churi profeta tuqi, Nínive markankirinakax chuyma liqt'asisawa arrepentisipxi, ist'apxi. Aun presidente reyimpachaw ist'i, ya, alcaldes, kunjamatix sañäni regidores, congresistas, jay ukham sañäni, taqi jupanakaw ist'apxi. Ukat presidentexa mä decreto apsu. Uka decretonxa siwa, jichhürut khursuruxa taqiniw ayunur mantañäni. Animalanakarus jan manq'a churatäpxati. Ni uma. Jiwasas ukhamarak ni manq'a, ni um katuqkañänit. Taqini Diosar makhatañäni, Diosar mayisiñäni, Diosar kutikipstañäni, juchanakasat arrepentisiñäni. Inach Diosax khuyapt'ayistani, inach perdonxistani. Porque Diosax siwa akat 40 uraruw ninampi q'aspantapxäm siwa. Entonces jiwasax Diosaruy art'añäni, arrepentisiñäni. Jay ukhamawa presidentet qalltas Nínive markankiri jaqinakax Diosaru qunquritkayun mak'atapxäna, ayunapxäna, animalanakas, uywanakas janiw manq'a churatäxänti, ni ums churatäxänti, taqinipuniw yast Dios uñtapxäna, Diosaru arrepentisipxäna, juchanakaps confesasipxäna. Ukat Diosaxa uka Nínive markarux perdoni. 40 aruru nayax q'al asut'i ninam nakhantayasän, janicha. Pero kunapachatix Nínive markax arrepentisixa, hasta presidentitpach taqi autoridadanak arrepentisixa, juchanakap confesasixa, Diosax perdonxän uka markaru. Kunja nusparkayas ukax. Munat jila, munat kullaka. Diosax aka alwatan churasktam jumarux mä advertencia. Aka glorioso evangelioxa mä advertencia. Porque jutaskiwa mä juicio aka uraqxarux. Jutaskiwa Diosan asut'ipa. Porque aka uraqix q'ala juchampi chaychjataw, machjatawa. Q'ala usuntatawa. Chachasa, warmisa, waynasa, tawaqusa. Lunthatas ukhamarakiw q'al mirantxi. Usunakas ukhamarakiw sartxaraki. Entonces Diosan juiciopa juti. Pero janir uka juicio purinkipanwa Diosaxa wakichaski aka radio Red Wankani, FM 104.3. Uka tuqi aka alwatanx Diosax churasipktam mä advertencia. Arrepentisxapxam. Nínive markankiri jaqinakjama. Nínive markankiri chachanakjam, warminakjam arrepentisxapxam. Nínive markankir autoridadanakjam arrepentisxapxam juchanakamat. Ezequías chachjama arrepentisxapxam juchanakamat. Jay ukapachakiwa Diosaxa jumanakaru wiñay jakañ churapxäta. Jiwañatxa jakañaru pasxapxäta. Ukaw aka mensajex, advertencia antes del juicio. Diosax bendispanay jach'an jach'apa, munata radio isch'ukirinaka. Janiw armasipxätati, jutir sábado jumanakax suyantapxam, wali alwat suyantapxam. Jisa, wali awtjatañasaw, pharjatañasaw Diosan arupatxa. Ukat Biblianx six khititix awtjatani, pharjatani, jupanakaw wali bendisitani. Diosay ukhamax bendispan. A ver, querido Hermano Simón, ya estamos llegando a la hora. De mi parte, bienvenido a la radio Tercer Éxodo en esta mañana. Puedes despedirte de los oyentes de la radio Red Wankani, de la misma manera de la radio Tercer Éxodo. A ver, palabras de despedida. Amén. Gracias por esa oportunidad que usted me ha brindado para estar aquí, en este lugar, en Alto La Paz, Bolivia. Y quiero despedirme de esta emisora. Que sigan escuchando, hermanos de Huancané. Si algunos quieren más información, visiten a Jirón 2 de Mayo 430, con esquina con Avenida Catastro. Ahí le vamos a dar mayor información si alguno necesitan acerca de este mensaje. Y nosotros le estaremos brindando. Cariñosamente vamos a estar atendiendo. Tenemos algunos mensajitos, folletos para poder obsequiarles y visítenos, hermanos. Y gracias, hermano Lino. Y Dios mediante, si Dios tarda en venir, otra vez estaremos aquí. Gloria a Dios. Sí será, hermano. Gracias, hermano, por esa oportunidad que me ha dado estar en esta radio. Gloria a Dios, querido hermano Simón. Yo me siento muy feliz. Usted está personalmente acá, ha venido desde Huancané, que al Alto de La Paz, ¿no? Para estar en esta radio Tercer Éxodo, de la misma manera en la radio Red Huancané, ¿no? Bueno, pues, ukhamaxa munata radio isch'ukirinaka, yast uraw purinxi, ukhamasti jutir sábado jumanakampi palt'asirakiñäni juk'ampi Diosan arunakapa. Así que jumanakaxa suyantasipkakim. Ukhamax mä kutimpisa arumt'awaytanwa Radio Red Huancané. Khititix apnaqt'awayki, ukasti profesor Jubileo Alarcón, jilata Jubileo. Dios le bendiga, pues. Ya, Señor le bendiga. Walikipin jumax mayt'awayapxista uka medio Diosan arupax parlatañapataki. Diosaw jumarux bendicita mach'anach'apa. Ukhamasti jumanakan jilatam hermano Lino, Radio Tercer Éxodo ist'irinaka, jutir sabadowa juk'ampi Diosan arunakapa apasinkañäni. Ukhamaraki Radio Red Huancané ist'irinaka, jutir sábado juk'ampi apasinkañäni Diosan arunakapa jumanakataki. Diosampiki ukhamaxa, mä qhipürkama. Gloria al Señor. Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4, ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanak chik juch lurapxamti.